Eleni, beth welai'r teithwyr pe byddai pob yr un, fel Joseph yn dychwelyd, yn ôl i'w dref ei hun. Fe welent lu cartrefi yn brydferth fel erioed, a mil o ser bach llachar yn olau ar y coed. A gweld y stryd o siopau i gyd yn gwneud i'r rhan, i ddweud fod gwyl nadolig i ddigwydd yn y man. Bydd prynu munud ola, hyd strydoedd oer y dre, a llenwi'r sach anrhegion, nes nad oes mwy o le. Ac yma, yng Nghaerfyrddin, mae addurniadau'r stryd yn cuddio ambell gerflun sy'n codi gwarth o hyd. Mae golau gylch y castell fel gwres ar garreg oer, y golau mewn tywyllwch fel dafnau bach o'r lloer. A phawb o'r teithwyr heno, fe wyddant pan y dôn at obaith ac at olau, mae unffordd ydy'r lôn. A bydd, mi fydd tawelu, ac mi ddaw amser cau, a disgwyl am y diwrnod i ddod, a hi'n hwyrhau. Bydd amser eto'n aros am eiliad fach neu ddwy, i gofio am y bychan sydd eto'n llawer mwy. A bydd chwilio am y seren fel y chwiliwyd lawer gwaith, a dod i geisio'i dilyn fydd llawer ar y daith. O dan y nadolig llawen sy'n olau uwch y dref, mae cam neu ddau fach eto cyn dod i'w ganfod ef. Ac yma, yn ein canol, yr olygfa orau un, o weld eleni eto fod Iesu yn y llun.